Kumríksudung Mising régam, appíngé émdopé ngo dung supak, ukumísa odokké, appíngé kala dopé, Munu Sungkurangké yongnam agomé. Munu Sungkurangmé supak padungku émnasin mane lugumang, pangkumang émnasin supak lugumang. Bík anédé malo Sodiya Santipur dokké gíla supakki gugamé gíldung, malo ngom phonela lubisudak je kowa malo ngomdé phonela video call lo ngomki molatsudagai. Kintu séradém bí bulé léngkansumamdak, odokké jagadémsin bíkki lukinsumamdak. Oko jagal du. Oka bí ommang odém bí bulé séradém bí bulé léngkandak. Édé bulu oko ségon émpé lagi ngolu. Nolu okolo dunggela din supak lopé bulé yokkang émna dunamdé, dékko mane bonnam. Dékko aiman doying édé bulu. Sé régamém nolu yalla dunam doying. Nolu amuk jaga do dunggela sin supak yokkang émna sé régam appíngé méldung. Nolu okkapíla bisa umiya. Okkapíla bidung nolu. Ai annapé modékídukko sinta mola, sé régamé modékíduk sinta mola. Nolu okkapíla bidang. Ngo nolum ngo ludung, nolu okoloi dudak din. Munu Sungkurang nom ngo ludung, okoloi dudak gomsin nok annapém nok bídangém jonaisutoka ngolu amuk jaga dung ayol dubong. Ba amuk jaga dubong ngolki gípídak bong. Ko nok logot do sék dujin bímsin ngo lupadung je, nolu amuk jaga do nolu dubong émna nolki lupasutoka okoi sinta panam agom koma. Édé pidak agomdé ai annapé édíko sinta dak nosin gompua. Édék légangé nolu okoloi jagal dujin, odo ngolu dubong émna nolki lupasuto. Odokké malo, Munu Sungkurangké nanmé, ngoki lupasuka. Bí okoi luye nolum, édé bí tatpola. Supak, ngolu, odokké Budbar olok yongné supak lok kobor patiyém pamang. Odokké Monuné milbo dégom, Omé Jongai dégom, okoloi dudogom. Mutote bulu turra dudopé mépol dung émna ngolum kabék dopé, lubisugom ngolum mépodakbong, bínyi aila duto. Kintu ngolum amuk jagat dung, amuk jagat dung émna lubisumílo ngoluk asinsé mépok kadak. Édém jodi lubisuma dadom ngoluk kéin médírko kadak, bulu jodi dudakgom kangkanopé dutoka, kintu lubisutoka, mépol dutoka. Mamoyobong, silo odokké ngo amuk jaga dedung ouwa baba, ngom silo kolokké mayobong, émna mongkogom bulu ngom phoneko isangkumílo, édégom aidakbong. Émna na ngo ludubon. Santipur tokké ki gíné nai, Sodiya tokké? Sodiya tokké 12, 12:30 puto. 1 baji to dhorok. Bulu émpasugom sini aidakbon nai, iyai. Bulu édémpé émpasugom aidak, airu aidak, oko jagaloi bí duné, lubisuteika, ngom jagadém lubisuteika, ngonu sok tani dé bulu mala hing gípílama, ngoin opané okkosin kama. Kintu bulu mépol dung émnamdém bulukké serangko potuko, kabék mílogom, mutote lubisubul gogom, ngokké mépok kadakbong, asinsé ngoin, mane mépola, asi batik tídogom, akibo hojom yiku émna mépoko kakupobong, émna na ngo méduné. Édégom dek kaine doyingé, iyai. Bulu émpasugom aidakbon na, odon noin okumpé no gílai kubong, buluin boloi. Ngo, édéna, bulu jodi ngom ouwa méyobong ngol amuk jaga sé dung ngol agerko ilensupopé, gílensupopé, odokké nolugíng koloi ampo ngohin léngkansukup gíangkupé, mépénam kamang nolu. Nolu agerém nol gerra dutoka, ngoluhin ilen gílensupopé, mota matasupopé, émna lugom, édémpégom ngo mépodak. Odokké bulu jodi dekkong asolla posola duksila hin dupénam kama, oko bida rangmílo. Jeneba odok kídík kostola dek bahirro, ngoluk Assam bahirro dudogom. Bí nengom mangém ngokko tohin somjaila, ngom kumtosin bí dumogela, bí milbo dé komaigela hin, aom mangém poraila, aiyopé school lo méi mésa lígla nédém dubotoka émgela, bísin komaila, account no transfer bila dakku, silolopé dek kala édémpé, nengom mangém magela in agerém ilen gílensula om mangém poraidung. Jodi édémpé anu homoisangé posol dukdung, pa poisar kamang émyégom, édémpégom ngo solai bipé, ngo mosui bipé. Nok omodé nokki molatsudak ané malo. Kintu nati odé ngokkol luposudak. Oko okko émna ludak so ngoin garil gídung. Garil gídodo mane hawas ngokké mobile sé tu tatkumanéko. Anu mobile lé émpigela iyo function sém solai kinma do mane hawas dé kom da. Ngo iyo tatbekkumal émgela na. Mane nok omodé ki jaga dé émpisuto mane. Doga, jaga dok amin bí kinmala tu, ako phone iné dé lubipénam sin lubima. Oh, édé bokolokkon. Bí koné dé phone ko mosata gakui. Édé phone dém sin bí lubisu kinma, jaga démai kinma bidu song kapé. Tok samu ko ngolang kadel dopé. Kila sama lugela ngo Sanjib Mili Mising.